Hello guys, etia sam bi hoise, sob manu logote good evening. To welcome back to my channel. To kotha kora olop ek kora to experience nai etia, hoile bi apna khan moi ke age te bi modot kuri ase, aru bi modot kuribi koina please apna khan ke moi modot mangise. Please notun manu, notun channel hoi kena paile subscribe, like, share kuribi koi kena etu bi janai di ase. To ama khan khushi pabole aru bi narukhi na khushi pabole notun video loi kena ahi ase. To moi khan ki karne jaise koile mo ekdam dangor dangor ghas te mo ase. De jui para julabo aru machine para kati kena mo bi ulabo. To moi logote kun kun jai ase, to tai brother duita bi dikhai dibo apna khan ke. Etu ase brother ekjon tu. Hello. To apni ke kinaka lagise jaga aru age te enaka jaise na nai mo khan uthai kena ghas laga loi kena? Enika tu ekbar bi ja nai. Kobo koile tu aji first time jabole ase, alag tarika, matlab, alag kisam nisina lobole. Aji first time hobole ase etu loa tu. To etu la experience tu nai hoile bi apni khan logote jai kena sabo moi bi. Oh, acha, acha. Machine malik tu etu ase. To etia brother moi duita tu khali sai sabo. Main tu etu brother ekjon ase. Tai nijo machine ase. To kinaka kuri thake, kinaka loi thake, tai laga brother laga piche te he jabo koina. Main part aru main manu tu etu ase koina apna khan ke dikhai dia ase. Kinaka lagise apni ke? Bhale ase. Bhale ase na? Oh. Kati kena julai khabo. Oh, acha, acha. Jui olop julai kena machine para katibo. Oh, acha, acha. Machine dikhao de. Machine bi etu ase. Ghas bi dangor dangor katibole pare. Acha, dei. Aru jaga te sabi apna khan kinaka loise, moi khan kinaka kuri ase. Etia jaga te dikhi pabo koina etu bi janai dia ase. Etia koa nisna ekdam moi khan mo katibole jaga bi pongchise. Etia rati bi hoise. Kinaka hobo, ki nahobo najane, kiman kamuribo najane hoile bi sacrifice kuri kena moi khan mo tu enaka lobole ase koina jaga aru ghas khan na apna khan sob ke dikhai di ase de, bishi danger jaga de ase de. Aru etu ghas majot de ase de. Etia moi khan rasta kati ase, mo tu hoile dui jaga de ase. To mo koile bi mo tu bishi 100 kisim ase. Aji moi khan lobo laga mo tu hoile honey thaka nohoi. To bazar de kot kot de mangso khan ekdam tukra tukra kuri kena rakhile, tai khan etu mangso laga kamuri bole khabole phat ahi jai na, lal lal thake, handi nisna thake, etu laga mo ase koi kena, etu bi janai dia ase moi khan. To etu mo tu hoile ekdam mangso kacha laga sen tai khan, tai para phat phat hune. To paikhana khua mo hoi de, hoile bi moi khan tai ke jui lagai dibo, moi khan polabo, etu rasta kati ase koi kena, etu rasta bi giri ase, dikhai ase. Etu rasta ase. To iska naam hai kya hai? Kwasan hai, kwasan. To brother ekjon para kati ase, enaka takra para kati ase. To enaka rasta nabanaile to moi khan ke to polabole jaga nai. Dikhibole ase, dikhibole ase. Moi ahi ase, chup chup ahi ase de. Kinaka ghas te ase? Etu ghas te ase de. Etu ghas te de. Aya, tai laga. Etu boka ke dikhise na? Etu ekdam tai la bacha bona. Tai la ghor ase de, etu boka ke dikha tu. Acha, acha, acha. Ha, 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 ha. Aya, pura ase de. Mati para upor tak ase. Aya, aya, aya. Tu boka wala lamba ke thaka na ki? Hoi to. Oh, etu sosta hobo re, sosta hobo. Acha, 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 acha. Aya. Moza hobole ase de, ekdam. Kunba manu khabo mon hoile, comments kuri dibi. Aru etia bi dikhi thakibo. Please, please, bhal nohoile bi, biya hoile bi, napungchi kena thakile bi, subscribe kuribi, like, share kuribi koina etu bi janai dia ase. Aru bi baki ase. Kinaka julaise, kinaka loise, machine para katibole ase, sai thakibi, skip nokuri kena. Julabole ase, khabole ase. Jetia koa nisna age te yate etu area te duita ghas tu danger danger jaga te ase hoile bi ekta ghas tu thama tham jolai kena rakhise. Tai laga ekta main tu pongcha nai. To etia tu second wala tu etia jolai kena khatam hoi ase. Etia hoile bi tai laga mo laga bacha khan lobole para nai. Wah, wah, wah. Wah. Etu khan ase de. Ekdam ghas bitor te na. Sabi de. Ghas bitor te ase de. Wah, etu khan ase de. Etia bi muri kena khatam hua nai to. Ekta mati bitor te na, mati bitor te thaka pra, tai khan main jaga julibo napare, jui pra pongcha nai. Etu khan ase de. Etu mo khan tu namura khan bishi ase mati bitor te na. Etu pra moi khan ketia ulai enaka patron pra marise de etu. Mo khan ase de etu. Pura adha tu juli kena ase de, upai nai. Oi, jao. Torch light di do yate. Koi, torch light di de. Torch light di de yate. Tension hata chan, zero pe dile. Aji tu thik pra khabole ase je, lamba hoi kena paise tu. Kiman khushi. Enaka pabo na nai koina ja nishina paise. Sabi, porile bi khatam nahobo. Aro age te bi olop etu upor te lamba hoi kena thaka tu ola time te bhangi kena dui bhag hoi jaise. Aji tu thik pra khabole ase. Ya pakaise de. Dat pani bi ulaise. Hello guys, koa nishina ekdam aji moi mo mangso pra bhat khabole tayar kuri ase. To etu chow tu hoile local chow ase, aro etu mo bi local mo ase, aro morcha bi ekdam local morcha ase. To camera osor te anibi to. Etu morcha ase, ajikali tu morcha pabole bi bishi tan ase. To hoile bi kono rokom pasta morcha ase, sob khabo paribo na nai, bishi jhal ase. Aro etu mo ase. To etia bhat khabole shuru hoi ase. Aji nisna ketia bi khwa nai moi. To video olop usor te ahibi. Etu mo bi yate phota rakha. Etu imane bajise. Bhat bi khatam hoise. Aro nimok tu yate panchta rakha. Etu ekta he, etu bi khatam hoi sab. To please, moi la video ke kiman manu para subscribe bi dise aru like share bi di ase, apna khan ke bi bishi khushi pala etu janai di ase. Aru apni notun video hoi kena paile morom para subscribe kuribi koi kena etu bi janai di ase. To apna khan para kiman manu help kore, kiman manu support kore, kiman manu para subscribe di kena rakhe, kiman moi notun video ani kena kiman pathai thake, kiman ani thake, apna khan phat phat pabo nimite moi la video ke subscribe aru like share kuribi koi kena etu bi janai di ase. To please, please, bhal nohobi, hobi, subscribe dibi, subscribe dibi. Apna khan ke moi etu request kora ase. Aji la video tu iman te khatam kuribo de. Thank you.